governu kontinua implementa reforma sira hodi redús dependénsia ba fundu petrolíferu no promove fonte finansiamentu alternativa sira. Vise-Ministra Finansas, Regina de Jesus de Sousa, informa asuntu ne'e bainhira marka audiénsia públika ho Parlamentu Nasionál kona-ba ezekusaun Orsamentu Jerál Estadu tinan 2025 ba trimestre dahaat, iha tersa-feira ne'e. Vise-Ministra hato'o ida-ne'e liga ho preokupasaun Parlamentu Nasionál kona-ba sustentabilidade longu prazu, liuliu kona-ba fundu petrolíferu ne'ebé foti liu rendimentu sustentável estimadu bele redús balansu fundu iha tempu naruk. No governu sei kontinua implementa reforma sira hodi redús dependénsia ba fundu petrolíferu no promove fonte finansiamentu alternativa sira. Iha kontestu ida-ne'e, governu fó prioridade ba alargamentu baze tributária, ne'ebé governu halo hela reforma no esforsu reseita doméstika, inklui planu introdusaun valór akresentadu, reforma administrativa, tributária, dijitalizasaun sistema kolesaun reseita, no reforma seluk ne'ebé governu halo daudaun. Hanesan estabelese padraun kontabilidade atu setór privadu sira deklara sira-nia relatóriu finanseiru ho loloos, hodi kontribui ba reseita governu nian. Governu promove investimentu setór produtivu sira, inklui dezenvolvimentu infraestrutura krítiku sira, hodi hasa'e kapasidade produtiva doméstika, no kria fonte kresimentu ekonómiku ne'ebé sustentável ba tempu naruk. Rekomendasaun primeiru ba governu, rekomendasaun primeiru ne'e pertinente, ne'ebé maka Komisaun C aprezenta, iha parte sustentabilidade longu prazu, governu rekoñese preokupasaun husi Parlamentu Nasionál ne'e pertinente, liuliu ba iha fundu petrolíferu nian, tanba levantamentu liu rendimentu sustentável estimadu bele redús balansu fundu iha tempu naruk. Nune'e governu kontinua implementa reforma sira atu redús dependénsia ba fundu petrolíferu no promove fonte finansiamentu alternativa sira. Iha kontestu ida-ne'e, governu fó prioridade sira ba alargamentu baze tributária, ne'ebé maka governu halo hela reforma tributária no esforsu reseitas doméstika, inklui liuhusi planu introdusaun valór akresentadu, ka ne'ebé maka ema dala barak ema bolu dehan VAT, reforma administrativa tributária nian, dijitaliza sistema kolesaun reseitas, no reforma sira seluk ne'ebé governu servisu daudaun, hanesan estabelese padraun kontabilidade, atu setór privadu sira bele deklara sira-nia relatóriu, ka sira-nia relatóriu finanseiru ho loloos, atu nune'e bele kontribui mós ba reseitas governu nian, tanba ita hanesan ita hotu hatene, bainhira la iha padraun ida ne'ebé maka sai hanesan baze ida ba atu deklara sira-nia finansiamentu, ema ida-ida mai deklara sira-nia rendimentu tuir sira-nia hakarak, la tuir rendimentu loloos ne'ebé maka sira simu. Entaun ida-ne'e mós bele kontribui ba iha aumenta reseitas doméstika nian. Reportajen Epifania de Carvalho, Televizaun Timor Post.